Saluton, kai bonvenon al nova eldono de legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri la lasta jaro de gimnazio, amrakonto en 7 ĉapitroj, laŭtlegita en 7 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la unuan parton. Sofia fariĝas 10-jara. Vi vidas, Sofia, nun ankaŭ vi sukcesas. Kaj je ĉi tiu tempo venonjare ni estos ekster la lernejo kaj havos nian finan ekzamenon en nia poŝoj. Sandra tostas je la plej juna el ilia triopo. La aliaj du ne estas multe pli maljunaj, sed Sofia estas la lasta el ili, kiu atingis la plenaĝecon. Ĉar en ilia branĉo de la lernejo estas nur 3 knabinoj, ili povas komforte festi en la ĉambro de Sofia. Kaj poste la triopo tranoktis tie, ĉar tiel grava evento kiel plenaĝiĝo nature postulis glason da ĉampano aŭ plurajn, kaj post tio neniu plu volis veturi, eĉ ne bicikle. Ĉu vi jam havas vian stirpermesilon? Volis scii Mona, la tria membro de la grupo. Ĝi alvenas per poŝto ĉi-matene, Sofia respondis. Mi multe pli preferos ricevi amleteron, aŭ eĉ veran kison. Vi vidas, Sandra, tion mi diras al vi. Mi scias, Mona, vi havas la ĝusta nazon, do ni esperu, ke nia surprizo sukcesos. Kiu surprizo? Sofia tuj volis scii. Se mi diros al vi, ĝi ne plu estos surprizo, Sofia, sed nun vi ne devas atendi multe pli longe. En tiu momento sonoras la porda sonorilo. Ho, kio povas esti? Ekkriis Sofia. Ĉu mia gepatroj jam revenas? Se vi bonŝancas, eble ĝi estas la surprizo, kiun ni mendis por vi. Tio venas de Sandra, kiu tuj eksaltis, same kiel Mona. Ĉar kompreneble ili ne volis maltrafi la reagon de la naskiĝtaga knabino al ilia surprizo. Do la 3 amikinoj kuris laŭ la ŝtuparo kaj la koridoro. Kiam ili malfermis la pordon, ili subite staris fronte al la kliŝo de Franco kun akordiono antaŭ sia brusto, kiu tuj komencis ludi muzeton, kaj kantis kun plena baritona voĉo. La junulo tiam demetis la instrumenton, donis al Sofia rozon kaj deziris al ŝi feliĉan naskiĝtagon kun forta franca akĉento, kaj metis kison sur la lipojn de la konfuzita studentino, kiso, kiu transformiĝis en plenan kisadon. Johano, kion vi faras ĉi tie? Mi pensas, ke vi estas en Francio ĝis la someraj ferioj. La somera ferioj jam komenciĝis por mi. Mi revenas en la landon jam 1 semajnon, kaj kiam Sandra menciis vian naskiĝtagon, mi tuj estis preta veni kiel surprizgasto kaj kanti serenadon por vi.
Con ci tiui vortoi Johano ancao transdonas al Sophia grandan botelon da champano. Dankon, Johano, ni certe ĝuos tion, sed vi devas enveni kaj festi kun ni. Kompreneble, ni volas ankaŭ detalan raporton pri tio, kion vi spertis dum la pasintaj 2 jaroj, kaj kial vi eĉ parolis kun Sandra. Tion mi diros al vi antaŭlonge, Sandra enmetis, sed tiam la surprizo estos ruinigita. Johano serĉas loĝejon en la urbo, ĉar liaj gepatroj intertempe transloĝiĝis. Tial li kontaktis min, por ke mi demandu mian patrinon pri tio. Do vi volas transloĝiĝi al la urbo? Jes, kiel eble plej proksime de la lernejo, por ke mi ne devu pasigi tiom da tempo veturante tien kaj reen kiel antaŭe. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Daŭrigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Ĝis.